Je caresse la mer et j'écoute à la lune le peuple des dauphins qui dansent dans l'été. Je dis le monde et les Andes se dissimulent parmi les arbres célestes de la contrée. D'ici, les isthmes, les golfes, les pôles brûlent et la nuit remue sans que la terre ait bougé. Je dis le monde avant d'avoir à le nommer. Je connais ces chemins de bois et de bocage, les bruits de la planète et les vents d'outre-large. Je dois mourir en eux pour les mieux situer. Je sais ce qui me lie à l'âme des glaciers et ce que peuvent mes prunelles sous l'outrage. Je dis le monde avec amour et je m'y cache. Ah, j'aurais tant voulu ne jamais exister, ne pas avoir ce poids de terre sous les pieds, ces arbres dans le ciel jusqu'à l'éternité, comme des parchemins couturés de crevasses. J'habite ici dans un domaine de fougères que les poulains feuillus défoncent du sabot. Je pourrais y battre monnaie de cuivre clair à l'effigie d'un dieu mort à notre niveau. Mais je passe mes jours à changer de misère, soumis à l'angélus de la rainette d'eau. Les ténèbres du corps peuvent bien se répondre, mon âme en mouvement leur échappe d'emblée. Les arbres du Penant s'éloignent de ce monde, la lune les transforme en autant de voiliers. Je redonne à la mer amour et gravité, et la terre que j'aime est plus rude que ronde. Charles Lequintrec, Les noces de la terre. Je n'ai pas du tout envie d'être là aujourd'hui. D'ailleurs, j'ai rarement envie d'être là où je suis. Mais si je suis là aujourd'hui, c'est pour témoigner d'un moment de grâce. Je devais lire un texte préparé il y a plus d'un mois. Mais comme vous le savez, mes mots ne sont pas les miens. Ce sont ceux du présent, ceux qui pointent leur nez au dernier moment, qui bousculent tout. J'ai bien tenté de faire rentrer un moment de grâce entre 4 lignes. Mais il semblerait que cette substance qu'est la grâce ne supporte pas bien cela. Ce que je souhaite vous narrer s'est passé pas très loin d'ici, il y a 1 an, grâce à une petite fille qui, s'ennuyant lors d'un autre printemps des poètes, s'est mise à faire des gribouillages dans son cahier, juste là, devant moi. Ça a été un choc pour moi. Une introduction non prévue de mon poème éponyme, Gribouillage, qui lui avait donné tout son sens, tout mon sens, tout notre sens. Cette sensation époustouflante de faire partie du monde, juste là, au moins à ce moment-là. Ce moment, c'est la poésie de l'instant présent qui le rend encore plus important que la poésie elle-même. Mais ce moment ne peut être rendu possible que si nous sommes capables de la vivre, la poésie. C'est pour cela que je suis là. Emmanuel Cimier, lu pour vous. La cascade glisse à peine ses cheveux parmi la glace. Un poignard de soleil tombe sur une flaque immobile entre des galets neigeux qui tremblent avec le vent. La vapeur monte en tournant jusqu'aux branches dénudées qu'elle recouvre de givre comme avec un long pinceau.
L'arc-en-ciel d'hiver enjambe la banquise, où les foules de phoques se prélassent en regardant passer les mouettes criardes. Les mousses sur les rochers, couverts d'éventails de bruine, les fougères qui déroulent leurs crosses de pèlerins le long du fleuve tranquille, où descendent les radeaux, poussés par gaffes et vents, d'un embarcadère à l'autre, sous les arceaux de glycine et les salves des poiriers. Les écoliers déchiffrent l'arc-en-ciel de printemps en pataugeant dans les caniveaux le long des maisons. Les algues de la marée pénètrent parmi les dunes, les ombelles des nuages, sur la soie des orangers, les bancs d'huîtres et d'oursins, les défilés des dorades, la torpeur d'huile et de sable, l'arrivée des ouragans, rafales de sel et d'encre, céramique déchaînée. Se basculant tranquillement sur leur terrasse, les retraités observent l'arc-en-ciel d'été, saluant les robes humides et les rires. Miroir de l'impermanence, feuilles tombantes une à une dans la moire et dans la rouille. Tourbillon de nostalgie, souvenir d'une autre vie, pressentiment de l'ivresse, lessive de nos soucis, écailles de la vaisselle au festin des retrouvailles, après l'épreuve et le froid. Dégustant fruits et vins, les voyageurs admirent l'étoile du berger qui s'allume dans l'estuaire, en face l'arc-en-ciel d'automne. Michel Butor, les couleurs de l'eau dans le jardin catalan. Le poète fait de l'agriculture à l'envers. En une seule graine, il plante la terre entière. Avec une lame de houx, le mot blesse le temps. Il coupe le cordon ombilical, possiblement d'un sol naissant. À la fin du labour, le poète n'a pas de compte à solder. Il ne possède que ce qu'on ne peut pas récolter. Somme toute, ce n'était pas le mot qui lui manquait. C'était la vie qu'il ignorait en lui. Miyakuto, traducteur de pluie. Lente, gloire lente, femme lente, lente, tu es lente. À l'heure somptueuse du corps, tu es le temps qui console, tu es le sablier de la douceur. Ton corps mesure en moi la force des marées, ton corps indique le temps infini. Encore un instant de bonheur, encore l'oubli, encore une victoire glorieuse sur la mort, encore toi, encore ta haute vague, encore ta jeunesse qui brûle, encore ta gloire, encore ton délire. Lente, gloire lente, femme lente, tes cheveux, tes cuisses, tes os, ton enfance, tes poupées, ta joie, pénètre jusque dans mes os. Lente, gloire lente, femme lente, tes caresses me suivront jusque dans la poussière. René de Pestre, le temps qui brûle.
Elle est assise dans le cercle des comédiens, eux sur les tabourets hauts, elle sur une chaise, comme le metteur en scène et quelques personnes venues assister à la répétition. Elle n'est pas comédienne, c'est une patiente. C'est le terme officiel ici, patiente. Et de la patience, elle en a, beaucoup. Je la regarde, elle a les yeux baissés, la tête légèrement penchée, mais ce sont ses mains qui disent tout. Des mains jointes au niveau de la poitrine, les doigts entrecroisés. C'est une prière? C'est une écoute. Elle écoute le texte. Ça parle de guerre et d'enfants, ça parle de la route que nous pouvons prendre pour rester humains au milieu du chaos. De quel chaos vient-elle? La blonde C, assise dans cette médiathèque de l'hôpital psychiatrique. Elle écoute de tout son être. Elle est littéralement ravie, comme les enfants dont parle le texte, mais le sort est retourné. Elle est soustraite au temps de la patience. Et elle est assise avec les comédiens. Avec. Elle fait partie de ce qui se passe là, ce jour de décembre, à Rennes. Il y a la chaleur des voix et des corps, quelque chose d'intime. Il n'y a pas de cheminée, mais nous sommes tous autour d'un feu, celui qu'ils savent allumer avec les mots, ensemble. Et la jeune et émouvante C s'y réchauffe aussi, avec nous tous. Elle écoute et je suis bouleversé par son attention totale. Tout son être est là, tenu à ses doigts entrelacés. Quand la répétition s'achève, sa voix brusquement ose. C'est une voix de l'enfance, timide et audacieuse à la fois. Est-ce qu'elle pourrait, elle aussi, dire une phrase du texte? La surprise et la joie de tous et le oui du metteur en scène. Oui, elle peut, là, avec nous tous. Et la petite phrase qui lui est confiée lui plaît beaucoup. C'est la vie. Elle prononce cette courte phrase qu'on lance parfois banale pour clore le plus souvent un échange tout aussi banal. C'est la vie. Mais elle, quand elle dit ces mots, elle les dit de tout son être, comme elle a écouté. Et alors, oui, vraiment, c'est la vie. Jeanne Benhammer, nous vous parlons d'amour. Un parcours de remerciement, un acte créateur, entre dévouement et émerveillement. Chaque rencontre nous élit, chaque rencontre nous lie entre les lignes.